Podojdi, podojdi, day ya snimu. Podojdite. İhanetçi qaçaq Oleg Tsarövğa Qırımda ateş açtılar. Gece yarısı ihanetçiniñ yaşağanı Yaltadaki Kirov sanatoriyine ilk yardım arabaları ve polisler kelip çıqtı. Tsarövnıñ aqrabaları aytqanına köre, eki kere ateş açıldı. Endi o, ağır vaziyette, reanimatsiyada buluna, çünki ekimlerni beklegende çoq qan coydı. Qabaatçılarnı sanki dersiñ qıdıralar, amma büyük ihtimal ihanetçini ruslardan biri de yoq etmege istegen. Tak çto, Oleg, ya k tebe horoşo otnoşuсь. Nu, uspokойся çut-çut, a glavnoye, ne igray v igry mejdu rossiyskimi silovymi strukturami, potomu çto oni mejdu soboy dogovoryatsya, a te, kto okажется mejdu nimi, mogut obratitsya v truhu, v prah. FSB devlet erbabını öldürme niyeti dep adlandırılğan cinaiy dava açtı. Bu aqta Rusiyeniñ Taqiqiy komitet reisi Aleksandr Bastırkin teşebbüste bulundı. Что? Tarih ile bağlı sıfır bilgileri olğanından ğayrı, Tsaröv ihanetçidir. Viktor Yanukoviç Rusiyege qaçqan ve iqtidarı dağılğanından soñra Tsaröv şarqiy vilâyetlerniñ işğal etilmesi ğayelerini teşviqat etip, sözde yañı Rusiyege dail etilmesini seslendirgen edi. 2022 senesi büyük cenk başlağanından soñra işğalciler onı Ukrainadaki yañı oyuncaq iqtidarnıñ parçası yapmağa istedi. Rus ordusı ile beraber Oleg Tsaröv işğal etilgen Kiyev vilâyetiniñ qasabalarında teşviqatçı videolar çekti. Keçken sene mayıs ayında ise Kiyevniñ Şevçenko rayon mahkemesi oña ğıyabiy şekilde 12 yıl apis cezası ükmüni çıqardı, amma diger qabaatlavlar boyunca bütün ömür apiste yata bile. Belbek ava limanında yerleşken savaş uçaqlarınıñ bir qısmını resim etilgenlerge deñiştirdiler. Bunı uydu resimlerde OSINT analitiki MT Anderson farq etti. Qayd etkenine köre, ücüm ve yoq etüv uçaqlarından bu Su 27, 30, 34 uçaqlarıdır. Daa sekiz MiG 31 bar, olar Kinjal dep adlandırılğan aerobalistik roketlerni taşıy bile, amma bulardan yarısı, Feyk. Olar yolda resim etilgen, bunı olarnıñ kölgeleri olmağanı isbatlay. Sentâbr ayınıñ soñunda Belbek arbiy ava limanında patlamalar olğan edi. Keçenleri Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy tarif etkenine köre, Berdânsk ve Lugansk arbiy ava limanlarında ATACMS silâhları ile ücüm yapılğanından soñra ruslar işğal etilgen Qırımda arbiy aviatsiya teçizatlarınıñ bir qısmını çıqara. Ruble ya da barter vastası ile, amma alış-veriş yapmaq kerek. İşğal etilgen Qırımda Rusiye prezidenti temsilcisi Georgiy Muradov degenine köre, Afrika memleketleri işğal etilgen yarımadanen deñiz yolu ile alış-veriş yapmaq içün fırsatlar qıdıra. Böyle ne qadar memleket olğanını ve eñ azından bir memleketniñ isimini seslendirmese de, bu kibi alış-verişniñ mükemmel kelecegini añlattı. Sanki dersiñ Afrika qıtasında Qırım yalılarına qadar deñiz yolları ile Dört kün kerek. Alış-verişni ruble, dost memleketlerniñ yerli parası ya da barter vastası ile yapmağa planlaştıralar. Amma qayd etmeli ki, Rusiyege dost olğan memleketlerni bir elniñ parmaqlarında saymaq mümkün. Qırımlılarnıñ ve Ukraina arbiy esirleriniñ imayecisi serbest. Aqmescitte apishane binası ögünde Aleksey Ladinni meslekdeşleri ve tanışları qarşıladı. On dört kün devamında advokatnı işğalciler sanki dersiñ ekstremistik timsaller teşviqat etkeni içün mahsus apiste tuttılar. Altı yıl evelsi Ladinniñ Feysbukta yayınlağan mesacında qırımtatar ve Ukraina tamğaları resim etilgen edi. İşğalciler bularnı Noman Çelebicihan adına batalyonnıñ timsali olaraq belgiledi. Daa 40 biñ ruble para cezasını advokatqa, sanki dersiñ rus ordusını aqaretlegeni içün berdiler. Есть основания полагать, что мое задержание связано с моей адвокатской деятельностью и с теми делами, которые я веду. Дела, я бы сказал, политической направленности. İşğalciler içün müim olğan qırımtatarlarnıñ ve Ukraina arbiy esirleriniñ davalarıdır. Aleksey Ladin ise bu davalarda imayeci olaraq çalışa. Advokat eki afta apiste olğanı vaqıt Cenübiy arbiy mahkemede eki mahkeme toplaşuvı olması kerek edi. Olarnı başqa künge keçirip oldılar. Как только я смог, я через коллег уведомил суд, что я объективно не могу прийти на эти судебные заседания. Ну и множество всех иных дел, в том числе и на предварительном следствии. То есть, на самом деле, полный ущерб да, моей работе и, сам, самое главное, правам моих подзащитных. В настоящий момент я буду продолжать осуществлять свою деятельность в качестве адвоката и осуществлять защиту своих подзащитных. Aleksey Ladinniñ meslekdeşi Emil Kurbedinovnıñ tarif etkenine köre, işğalci akimiyet sanki dersin Ladinni siyasiy mabüslerniñ davalarından çekmege istey. Çünki soñki vaqıtları sıqça oña advokatlıq faaliyetine keder etmege tırışalar. Atta çalışma iznini lâğu ettiler. Aynen Rostov-na-Donuda ötkerilgen mahkemeden soñra Qırımğa qaytqanı vaqıt advokatnı tuttılar. Meraqlısı şunda ki, advokatnıñ tutulğanı ile bağlı kadrlarğa saip olğan tek kişi FSBniñ çaqıcısı Aleksandr Talipov oldı.